Neli nanglitum aphan press meet pu nangchethan nangkok alam ke lahenlo, je kedamtang achiklo 30 August arni law and order ahin pen, aphi pen hala Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Mrs. Violet Beypi pen ta pachini ponlo je non next step abang ke lapu pu Teron hem lapen Terang hem ahin si rong asar pen lapu lam chethan chingsai pensi pajutpo pu abang ke ningjelo, lasi nelitum ta chedonlo, labang ke ahoklo. Ili Karbi atum ke Arleng aron ateng pen alam do-etlo pulote chiklem nangkokji pusi nelitum ta kemathalo. Lasi laso ateng pensi nelitum ta Terang hem atum aphan ta khoborlo je chingvai ra chepajut pameka nang pupu pen ta pusi nelitum ta khobor pilo. Lapen ke akesar aphansi phone call papranglo je chingvai nang ajat seta pu alam kethanji aphansi, sitame akesar abang ke call nang receive dundedet. Lasi puthot neli ik aklengsi lapen neli ik adavang abangsi la Terang asangho aphansi ako puthot phone lo thulo, labang ke nangdengdunlo, lasi Terang asangho nangkipu ateng ke lapu henlo je nelitum hem, nelitum Terang hem asor atum ke thang alam ta avelo, nangpasiksak dundelo, tha ajat alam ta nangningje dundelo, nanglitum ta chedovetnon, nelitum ta chedovetpo, nelitum ahin pen ke ha kachu 30 August arni law and order ahin pen engsaidet arni pensi pajutvetlo pusi phone pen nangpachinilo. Sitame isi abang kaningje thu kangtung abang ke ako Terang asangho abang ke lason ningjelo, sitame ako la neli non jongjong klembom sakori abang nangthan pidunji, nangthan pidunpetji pu alam abang ta ako ningje thudet. Lasi neli non kaningje kangtung abang ke jongsi chepasiksak selo, ajat alam ta avelo pulote sakori ahin ta nangpasiksak dundedet nangji ma pusi nelitum kematha. Lasi alam ke kedo-o ke kalilo, ading atum kelo, nelitum social media ahin pen ke lahai nanglitum aphan nangchopha pen alam pajutji pu ke ning hanghe. Sitame alangtum si vangvelo, Teron hem ke vangvelo, thang alam ta avelo pu ningjedet amatsi nelitum ta social media ahin pensi nelitum ta alam pajut nangronglo, lasi nanglitum aphan nangchopha nangkoklo. Lapen nanglitum ta dak kevang pen apor chipi pen, lapen neli ning alam nangpachethan alam nangpachethan long apot nanglitum aphan ta choro-iklo. Tangte nangli hem pen kekarjui aputhak lamthe thethe ni nangpachiniji ma nelitum aphan? Laso alam abang ke, neli ke kepartang alamlo, neli ta ningje dam pen pading bo ke ingtung kilo. Athe mane pini ke kachepajutji alam pupu Terang hem pen Teron hem pen pupu chepajutdet nang pu aphansi press meet nangkephanlo. Labang ke ningje dam pu ke ingtung kilo sitame, lalo nangkarju tangdet apot neli hem pen karjui alam abang ke lalo neli ta nereng keso kachechak nang, an neliphan ta nangketheng nangchok 15 arni pen 23 an ke neliphan ta continue si nangketheng, neli kachechak un-edetlo an ke. Laso apotsi neli ta kanangjuilo, hem pen ke. Terang hem atum ta nangpu ke nangpudetlo, nangpasiksak dundelo, ya ta nangpudundelo. Kami la sakori alam abang nangpudundelo, neli ta chematha nang labang ke, lasi voiphrang pine pina pulote nelitum ta law and order lapen ke government authority aphan chipi nangkokpo. Laso ahin la sakori ahin nangpasiksak dundet pulote. Alam ke ya ta avelo pusi nangpu sitame la sakori abang ke nangthan dunji pu abang ningjedet amatsi neli abang ta matha thumimelo je aphrang kasiksak dokokji bo, neli duty kachedam kasiksak dokok ma pu lahai aphan chematha dokoklo neli ta, lasi labang ke jongsi nangpasiksak dun aphrang ajat lason pulote chipi nangkok authority atum aphan pu neli ta. Kepajutji alam abang ke lalo, je Terang hem atum abang ke Karbi aron utang sitame avelo, vanglelo, dak phone a-through pensi nangpajutdetlo, koyatsi ningje long. Tame nelitum abang ke lamthe si dotangkok aphi ke dak vang pensi family pen chethan-et si pajut nangji ma pusi kemathalo. Tame alangtum abang ke pulo je vanglelo, Teron hem abang ke vanglelo. Arleng aron pen tame choklo pusi pu. Tame Arleng aron atum ke laso alam chepajut nangji ma nangne ma ke lake rat atum anta chinilo. Arleng aron atum ke alam dolo pulote.